Bupang pangsani bedek bopura yapang murama tansa Bupang pangsani bedek bopura yapang murama tansa Buma korsani besa berdirok single ohani Dalai no hambai tini 19th January 2026 Padmabil block tei Padmabil IS tei joto line department tei joto lok amchani lokurokno tuya koi boroichi sar that means 48th celebration of Kokborok Day no tuya koi chung Kumari Multi Rupostri School plus Padmabil IS ni nokla hoite Padmabil block ni ground no chung thailai tongo tei omo haiklai no chung chini mani Kokborok bill Broichi sar no tuya koi chini school ni chikon charai rok tei kabang ma chini TRLM theke shuru khlai kabang ma social worker theke shuru khlai chini chung hayung ni chini kok mani kok no tei bu kusubre omotlang na nibagi chung rally thailai tongo omo haikeno chini Padmabil block bo songjabai tongo amba naidi 1979 তিনি হাই সালনো যে তিনি ত্রিপুরা রাজ্য টোটাল Kokborok no সরকারি গভর্নমেন্ট ni কোনো রিকগনাইজ হক নেই গো সেজাক গিয়াতং মানে আবো 1979 ni 19 তারিখ জানুয়ারি ও Kokborok no ত্রিপুরা সরকারনি সরকারি ভাষা হিসাবে রিকগনাইজ খাইনা হারকা আবনি বাগৈ তাবুক जों Kokborok সিস্টেমনি জরাবো गोबांमा Kokborok by जों chini kusuk remo pore Laikha surung Laikha tarpore chini kok by kok lob kok khal kok buma kabangma sui Laikha thalaika saimanka development ongoi no tongo haifano particular basano kok thaino development laiklangna nibage je script hoita script no tuya koi tabuk jara srai unglai manya kok kintu ang saimawani note side ka basa commission ongmani ya gulo maximum roman speed no Kokborok sina ni bage roman speed no Kokborok sina ni bage chaito glai tongo ebong emon ki 70% above no roman speed by Kokborok sikai sakok nai aboni septhap tongnai nei salai tongo tei abono angur support khai chungbo kono support khai roman speed no hinango in future o chini Kokborok no sikane jotoni better nei chung khatong